Rydw i wedi enwebu Chelsea Roberts fel dysgwr y flwyddyn ar gyfer y cwrs lefel 1. Mae Chelsea wedi datblygu sgiliau anhygoel yn y dosbarth dros y blwyddyn diwethaf. Mae Chelsea yn ddisgybl arbennig iawn a mae'n rhywun i ni'n ymfalchio yn ei thaith hi. Mae Chelsea bob tro yn drefnus iawn. Beth bynnag dwi'n gofyn i Chelsea, mae wastad yn wneud. A mae wir wedi datblygu sgiliau. Dwi'n meddwl roedd Chelsea ddim yn gwybod oedd ganddi hi. Mae'n ddisgybl sydd wedi ffeindio ysgol yn anodd ers cyfnod Covid a mae darganfod llwybr sy'n addas iddi hi wedi bod yn rhywbeth i ni wedi gweithio'n agos. Nid yn unig gyda Chelsea a'i mam, ond hefyd fel criw o athrawon yn yr ysgol. Pan oedd Chelsea ddim yn y dosbarth geni, oedd Chelsea ymlaen ei hangu ei sgiliau hi tipyn bach yn fwy a wnaeth yr ysgol trefnu bod Chelsea'n gallu cael profiad yn gweithio gyda dosbarth blwyddyn 1. Mae gweld Chelsea yn cefnogi'r disgyblion ym mlwyddyn 1 yn rhywbeth i ni wir yn ymhyfrydu ynddi. Mae Chelsea fynd i ddod nôl i'r 6 dosbarth i fod yn rhan o'r cwrs lefel 2 craidd ac yna gobeithio cwrs lefel 3 ymarfer y theori. A dwi wedi cael llwyth o sgyrsiau gyda Chelsea a mae wir yn edrych ymlaen am y 2 mlynedd nesaf. Pob lwc i Chelsea, a mae Chelsea yn haeddu pob llwyddiant oherwydd mae wir wedi cyflawni gwaith ardderchog a mae'n haeddu pob dim.